Welcome back to our ASK store. Aji moi khan Kohima te ahi kena ase. To aji moi apni ke Kohima la stock ki ki ahi kena ase, moi apni ke update kuri dibo na. iPhone 15 Pro Max ahi kena ase, 15 ahi kena ase, 12 Pro Max ahi kena ase, 15 Pro ahi kena ase, 14, 12 Pro, 8 Plus, 13 mini bi ahi kena ase, 13 bi ahi kena ase. To moi apni ke ekta ekta kuri kena update di dibo. OnePlus te bi ahi kena ase, Samsung la Z Flip 4 ahi kena ase, Flip 3 ahi kena ase na. To OnePlus laga bi 10T, 10R sob ahi kena ase. Moi apni ke ekta ekta kuri kena update kuri dibo. To chalo moi khan start kuru video OnePlus pora na. To OnePlus 10T ase moi la hath te, with box ase itu la. Itu la price thakibo apni la 8 GB RAM, 128 GB storage ase, itu la price thakibo only 20,000. Phone bishi bhal thakibo, sabo pare apni. Tinta camera thakibo na, fresh piece ase na, with box ahi kena ase, only 20,000. Utu piche te 10R thakibo, with box ase ekta, ekta without box ase. OnePlus 10R, 8 GB RAM, 128 GB storage thakibo, price thakibo only 13,000, display fingerprint thakibo itu la. Utu piche te OnePlus Nord CE2 Lite thakibo, OnePlus Nord CE2 Lite thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, side fingerprint thakibo, itu la price thakibo only 9,000. Utu piche te OnePlus 9RT thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo only 12,000, display fingerprint thakibo OnePlus la. Utu piche te iQOO la Z7s ase, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo 11,000, gaming phone thakibo, bhal thakibo, display fingerprint thakibo. Utu piche te Pixel te jabo moi khan, itu Pixel 8 ahi kena ase moi la te, Pixel 8, 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo only 27,000. Pixel 8 ahi kena ase moi la te. Itu bi display fingerprint thakibo, camera bishi bhal thakibo itu la. Utu piche te Pixel 7a jabo moi khan, duita color te ahi kena ase. Pixel 7a, 8 GB RAM, 128 GB storage, price only 17,000 thakibo itu la, Pixel 7a la. Utu piche te Pixel 6a te jabo, Pixel 6a, 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo only 13,000, display fingerprint thakibo, 5G phone khan thakibo itu khan. Utu piche te Samsung S21 FE thakibo, 8 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 13,500, S21 FE. Utu piche te Pixel 3 ahi kena ase moi la te, 4 GB RAM, 64 GB storage, price only 9,000, dokan te ahibi aro discount pai jabo, Pixel 3. Utu piche te iQOO la ase, iQOO Z6 Lite 5G thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone thakibo, itu la price thakibo apni la only 12,000. Apni visit kuribi dokan te, olop discount pai jabo, seal pack phone ase, 11 months la warranty pabo apni ke, 1 year la. Utu piche te Poco C75 thakibo, open box ase itu, itu te bi apni ke 1 year la warranty pabo. Sabi bishi bhal condition te ase, with box ase, charger ase, cable ase, sob pabo na, 5G phone ase, price only thakibo itu la 9,000. 9,000 te apni ke 5G phone pai jabo, bishi bhal condition te ase, utu bi 1 year la warranty pai jabo. Utu piche te moi khan jabo Realme Pad. Redmi Pad 2 ase moi la hath te. Itu te 11 months la warranty ase, only 1 week old ase. Itu la RAM ase, 6 GB RAM ase, 128 GB storage ase, with box ahi kena ase. Itu la price thakibo only 12,000. 11 months la warranty ase. Utu piche te Samsung te jabo, Samsung F34 5G, 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Itu la price thakibo only 10,000. Samsung la phone ase, only 10,000 te pai jabo, with box, cable pai jabo apni ke. Utu piche te S21 thakibo, with box ahi kena ase itu. 8 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo only 17,000, S21 only 17,000 te pai jabo. Utu piche te S21 FE thakibo Samsung la, 8 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 20,000. Utu piche te Samsung Galaxy Flip 4 thakibo moi la hath te, itu la 8 GB RAM thakibo, 128 GB storage thakibo. Apni itu bon bi kuribole paribo, itu te bi touch cholabole paribo, ifle bi thakibo na. Flip 4 ase, itu la price thakibo only 26,000, only 26,000 te pai jabo na, bishi bhal phone ase. Utu piche te Redmi Note 8 Pro ase, moi la hath te tinta ahi kena ase, tinta piece bachi kena ase, 6 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 6,500. Redmi Note 8 Pro, 6,500. Utu piche te Realme X7 Max, 8 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 11,000, 11,000 pai jabo. Utu piche te Realme 8S, 6 GB RAM, 128 GB storage, 5G phone thakibo, price thakibo only 8000. Utu piche te Realme 8, utu 8S thakise, itu Realme 8 ase only, itu la 6 GB RAM, 128 GB storage, itu la price thakibo only 9000. 9000 te pabo. Utu piche te Oppo, itu Oppo F19 Pro Plus ase, 8 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 11,000. Only 11,000 te pai jabo. Utu piche te Redmi la moi la hate duita ase. Redmi 9i, 4 GB RAM, 64 GB storage, price thakibo only apni la 5000, 5000 te pai jabo. Utu piche te Redmi Note 6 Pro thakibo, 6 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo only 5500. 6000 likhi kena ase, apni dukan te ahibi, discount te 5500 te pai jabo. Utu piche te Redmi 8A Dual ase, 2 GB RAM, 32 GB storage, etu la price thakibo only 4000, only 4000 thakibo. Utu piche te Nokia la ase moi la hate, Nokia C01 thakibo, etu la RAM 2 GB ase, storage 16 GB ase, price thakibo 3500. Utu piche te Realme la ase, Realme 3 Pro, Realme 3 Pro, 6 GB RAM, 128 GB storage, price only 6000 thakibo. 6000 likhi kena ase, apni dukan te visit koribi, aro discount apni ke pai jabo etu te. Utu piche te Redmi 8 thakibo, moi la hate bishi bhal phone ase etu, 4 GB RAM, 64 GB storage, only 5000 te pai jabo. Bishi bhal smooth phone ase etu na. Utu piche te Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 ase etu, Redmi Note 10, 6 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo 6500, 6500 te pai jabo. Utu piche Realme X7 ase, 6 GB RAM, 128 GB storage, price thakibo apni la only 9000, Realme X7. Utu piche Redmi Note 8 te jabo, Redmi Note 8, 6 GB RAM, 128 GB storage, back side fingerprint thakibo, etu la price thakibo only 6000, only 6000 thakibo. Utu piche te Vivo la ase moi la hate, Vivo Y20, Vivo Y21 thakibo, 4 GB RAM, 64 GB storage, etu la price thakibo only 5500, only 5500 te pai jabo. Utu piche te Vivo Y50 ase moi la hate, etu la RAM ase 8 GB, storage ase 128 GB, etu la price thakibo only 8000. To aji la Android la stock imane thakise, aro iPhone te apni ke dekhai dibo. Etu iPhone start koribo moi etia, iPhone 8 Plus ase etu, 64 GB la ase iPhone 8 Plus, etu la price bishi drop hoi jaise etia, etu nimite etu 9500 te apni ke pai jabo iPhone 8 Plus. Utu piche te iPhone SE laga price drop hoi kena ase, 64 GB thakibo, battery health 75% ase. Etu la price thakibo 9500. Utu piche te iPhone 12 te ahi kena ase, moi la tinta color te ahi kena ase, 64 GB thakibo. Apni sabole pare, condition fresh thakibo, eku dot khan nai thakibo. Etu logote apni ke box bi pai jabo, iPhone 12 64 GB, battery health sob la 80 plus thakibo, 85, 86, 89, 90 enika thakibo. Etu la price thakibo 21,000, iPhone 12. Utu piche te iPhone 12 Pro te jabo, iPhone 12 Pro 256 GB thakibo, battery health 80 plus thakibo, etu la price thakibo 32,000 only, 12 Pro, 256 GB la 32. Utu piche te iPhone 13 mini te jabo, white color thakibo, etu la storage ase 128 GB, etu te apni ke 4 months sob la side pura warranty pai ase, etu logote apni ke 20 watt la charger free pabo, etu nohoi, etu la price bi bishi drop hoi kena ase, 28,000 te pai jabo. 13 mini, 4 months under warranty with 20 watt charger. Utu piche te iPhone 13 duita ase moi la hate, iPhone 13 ekta white, ekta black te ase, 128 GB storage thakibo, battery health 80 plus thakibo, 86 aro 100% thakibo, price thakibo only 29,000. iPhone 13 29,000, duita piece bachi kena ase. Utu piche te iPhone 14 ase moi la hate, iPhone 14 128 GB, battery health 86%, price thakibo apni la 32,000, iPhone 14 32,000 te pai jabo. Utu piche te aro iPhone ekta 14 ase, 128 GB, battery 100%, itu te bi 4 months warranty pabo sob la side pura, itu logote bi apni ke 20 watt la charger pabo, itu la price thakibo apni la 35,000, 4 months and warranty dibo sob la side pura. Utu piche te moi jabo 13 Pro, 13 Pro 256 GB, battery health 84%, storage thakibo 256 GB, itu la price thakibo 45,000, only 45,000. Utu piche te 12 Pro Max, 12 Pro Max te jabo, 256 GB ase storage, battery health 81% ase, price thakibo apni la 38,000, gold color thakibo, dotless thakibo, 38,000. Utu piche te iPhone 15 Plus with box ahi kena ase, battery health apni la 86% thakibo, storage 128 GB thakibo, price only 50,000 te 15 Plus pai jabo. Utu piche te 15 Pro Max with box ahi kena ase, 256 GB ase storage, battery health 88% ase, price thakibo 77,000. Apni visit kuribi dukan te, olop discount pai jabo apni ke. Utu piche te 15 Pro physical SIM ase, battery health 87% ase, 128 GB ase, 15 Pro price thakibo apni la 67,000, 15 Pro with box ahi kena ase etu. To aji la stock iPhone la emani ase, aro Android laga bi eman ase, aro hodai stock ahi thake. Moi la next week te aro dangor stock ahibole ase, to moi apni ke aro update kuri dibo. To aji karne to emani, thank you.